Media hora de musiquita relajante de la comarca, natural y fresquita, del arroyito a la vuelta de casa, con sonidos de pajaritos y también de las hojas que están en el camino hacia el arroyo. Disfruta el sonido del viento, conecta con el agüita de las sierras, escucha el sonido de los pájaros, imagínate y relajá, porque el inconsciente no tiene tiempo ni lugar. Si cerrás los ojos y crees que estás allí, tu mente también lo creará y creerá. Ojalá que te llene el alma como a mí ese lugar hermoso, que es un regalo. Gracias.